Televidente i oyente, danki pa keda ku nos. Laga nos sigui ku nos notisianan for di Boneiru. Durante e reda di prensa konvoká pa EBT Team, gezaghebber Edison Reina a trese dilanti ku apesar ku nos tin un kantidat haltu di kontagio, lo no tuma medidanan mas severo pero sí medidanan mas dirigí. Den de laster simannan, mayoria di hende a pega ku e vírus na skol, akohida pa mucha, na kas òf na trabou. E delaster shete simannan nos tabata tin diestres grupo di kontagio, esta cluster na skol i na akogida pa mucha. Ta trata mucha ku ta mas yòn ku diesdos aña. Por lo general, mucha no ta bira masha malu ora nan pega ku e vírus. Nan por pega otro mucha òf adulto òf e grandinan rònt di nan sí i esei ta loke a sosodé. Danki na entre otro e kantidat di hende ful bakuná ku nos no tin nodi tuma medida mas pisá na e momentunan aki. Den e grupo di persona di diesocho aña bai ariba, 73.3 porshento na e momentunan aki ta ful bakuná. Den e grupo di hóben entre 12 te 18 aña, 45.1% ta ful bakuná. E porsentahenan aki no ta basta haltu ainda pa logra ku e vírus ta stòp di plama. Komo ku e variante di Delta ku nos tin awor ta masha kontagioso. E bakuna ta protehá hende pa nan no haña keho serio si nan pega ku e vírus. Un persona ku no ta bakuná tin 20 biaha mas chèns ku e mester bai hospital ora e pega ku e vírus kompará ku un hende ku ta ful bakuná. Asina, ku kasonan di Covid 19 na Boneiru oumentá, hendenan den nos komunidat ta puntra ki dia ta bin ku medida mas severo. Wèl, nos ta den un fase awor aki kaminda nos ke tuma medidanan dirigí riba e lugánan kaminda e hende ta kore mas tantu riesgo. Asina ei, nos no tin nodi di tuma medida mas pisá ku ta afektá henter nos komunidat. Nos ta konsiderando na e momentunan aki pa prolongá e medidanan aktual di nivel di riesgo dos te despues di promé di novèmber binidero. I naturalmente, si mester, nos lo tuma medidanan mas severo. Gezaghebber Reina a sigui bisa ku Salubridat Públiko ta hibando kombersashon ku skolnan pa wak kua medida por tuma pa evitá ku e vírus ta plama na skolnan. Tambe Gezaghebber a enfatisá pa doñonan di trabou wak ku si e ambiente na trabou ta saludabel, manera entre otro laga airu fresku pasa i mantené e distansia sosial. Salubridat Públiko ta hibando aktualmente kombersashon ku skolnan pa wak ki medida èkstra por tuma pa evitá ku e vírus por sigui plama fásilmente na skolnan. Tabata tin algun klùster di kontagio na boka di trabou tambe. P'esei, mi ta hasi un yamada serio na tur dunadó di trabou pa wak si e ambiente na trabou ta sufisientemente saludabel. Pa dunadónan di trabou paga tino si por ehèmpel na trabou ta laga airu fresku pasa regularmente i si e trahadónan por tene distansha di un metro i mei for di otro. Mi ke hasi tambe un otro yamada na tur dunadó di trabou. Nos sa ku tin hende ku bon mirá mester ta den karantèna pero ta bai traha tòg pasobra si nan no traha no ta kobra. Mi ke rekordá nan ku dunadónan di mi ke rekordá dunadónan di trabou ku nan por haña kompensashon di Ministerio di SZW pa trahadó ku mester ta den karantèna. Di e forma ei, trahadónan por sigui kobra estando den karantena. Un petishon pa hasi uso di e areglo aki i manda e trahadónan kas ora Salubridat Públiko konsehá ku nan mester bai den karantena. Mi ke rekordá tur dunadó di trabou tambe ku ta Salubridat Públiko ta esun ku ta stipulá ki ora un hende ku ta den isolashon a rekuperá. i por regresá trabou. Boneiru a bira mientrastantu un pais di riesgo hopi haltu pa e islanan ruman. Pa e motibu aki, por ehèmpel, gastunan pa tèst pa bai Kòrsou i bini bèk a subi te bira mas karu ku e pasashi mes. Nos sa ku hopi hende ta biaha pa bishitá famia na Kòrsou, por ehèmpel. P'esei mes, mi ta deliberando na e momentunan aki ku otro islanan ruman pa wak si por adaptá e kondishonnan di biahe pa biaheronan ful bakuná for di Boneiru i asina baha nan gastunan di tèst. Den futuro serkano ta bai hasi uso di un QR code òf un prueba ku e persona ta negativo pa por drenta sierto eventonan, di manera ku poko poko nos ta yega bèk na un bida normal, gezaghebber Rijna ta bisa. Den futuro serkano ta bai pidi un prueba di bakunashon, esun asina yamá QR code, òf un prueba ku un hende a tèst negativo pa drenta na sierto eventonan. Nos ta hasi esaki pasobra poko poko nos ke bolbe bèk na un bida normal sin ku nos ta kore riesgo grandi di kontagio. E plan ta pa Boneiru haña mesun areglo ku tin na Hulanda na e momentunan aki. Esta ku personanan no bakuná por tèst grátis pa bai un evento. Awor aki nos ta den deliberashon ku Ministerio di VWS pa logra esaki. Den horeca nos ta mira ku tin lugá kaminda hopi hende ta balia pafó. Esei ta un riesgo grandi pa tur esnan presente. Ku e QR code aki òf e tèst grátis pa hende no bakuná, nos por sòru pa tene eventonan aki na un manera mas safe. Nos ta trahando duru pa pronto por introdusí e QR code òf prueba di resultado negativo di tèst pa por drenta na eventonan grandi. Asina nos tin tur kos reglá ku Ministerio di VWS, nos lo informá nos komunidat. Entrante djaluna 25 di òktober awor lo tin mas kapasidat na e call center sero ocho shen sero nuebe shen pa por pidi e QR code. Por yama di ocho ora y meinta te tres ora djatardi y traha un cita pa pasa busca e QR code. Na esnan cu no a vacuna ainda, mi ke pidi pa por favor tene distancia di un metro y mei y evita di ta den grupo grandi di hende. Y naturalmente mi ta sigui conseha nan pa bay vacuna. Si bo a haña corona caba, bo tin mester di solamente un vacunacion pa bo ta completamente vacuna y proteha. Mi ke recorda hende cu no ta vacuna y particularmente esnan cu tin malesa serio pa tene cuenta cu nan ta corie mucho mas riesgo pa pega cu e virus y bira hopi malo. Y mi ta conseha nan pa bay vacuna. Di tur hendenan na Boneiru ku a drenta hospital for di sèptèmber último, 75% no tabata vakuná. Nos ta mira mesun porsentahe aki na paisnan manera Hulanda. Den otro informe, Tourism Corporation Bonaire, TCB, a bishitá diferente skol básiko i hasi entrega di e buki nobo di turismo titulá Turismo na Boneiru, un eksperensia outéntiko. Na e muchanan di grupo sinku te ku ocho. Ta trata di e di tres edishon di e buki di turismo produsí pa TCB den koperashon ku Denise de Jong Request. Esaki a bai sigur hopi bon. Tabata great atrobe pa por a partisipá i unu eksperensiá tambe e Hobennan, nos muchanan den seno di nan plenchi di skol i tambe pa nos por entregá tambe e bukinan di turismo. Manera ku bo sa pa nos ta importante pa invertí tambe den materialnan den pa edukashon pa no solamente informá pero tambe inspirá tambe generashon nobo riba tur loke turismo ta kome i bebe pero tambe Boneiru. Anto esaki ta un bunita momento sigur kaminda ku tur e skolnan nos a pasa bishitá Un ratu papia ku e hofi skolnan tambe hasi entrega di e bukinan i tambe interkambiá riba kon nos por bai implementá atrobe pa nos por hasi uso di bukinan aki den un manera struktural. Na un par di ehèmpel, un di e kosnan ku sigur nos a palabrá tambe kada skol por hasi uso di dje ku na momentu ku bo atendé un kapítulo. kisas riba Washington Park ku realmente e hobennan tambe òf e muchanan ta haña un eksperensia pa drenta den e parke òf a mira aeropuerto di bèrdat òf un hotèl. Esakinan sigur ta sigur e partinan ku nos ke hasi turismo a lei bira muchu mas tangibel pa e generashon nobo, pa no solamente pa inspirá nan pero tambe pa sinti i komprondé e importansia rondó di turismo i kon nan tambe por forma parti di dje den futuro. Dus ku mi komprondé bon ora, e meta di TCB ta pa inspirá nos hóbennan. Sigur sigur, mi ta kere den un un sektor ekonómiko importante pa Boneiru ku ta turismo, ta importante pa no solamente involví pero tambe inspirá generashon nobo aki pa komprondé kiko ku turismo ta anto kon nan por sigui aportá na dje. Riba un otro un tema, riba nos e preguntanan hasí na miembro di Konseho Insular, señor Clark Abraham, di kiko ta su pensamentu pa ku e situashon di kon no ta reorganisá PG i laga nan hasi e pruebanan di PCR i antígeno i no den man di kompanianan privá, mirando ku ta trata di informashonnan médiko i privá di kada pashènt, señor Abraham a kontestá lo siguiente. Anto e preguntanan ku bo ta hasi ta preguntanan ku nos hasi na Kolegio Ehekutivo, preguntanan ku bo tin hasi na Gezaghebber, preguntanan ku bo tin hasi na diputado, preguntanan ku nos hasi den Konseho Insular, kon por ta posibel ku bo ta krea un situashon di di bo ta bin ku un lei kaminda bo ta obligá siudadanonan ku nan mester hasi tèst pa nan por biaha òf nan por drenta nan propio isla, pero bo ta kohe henter e situashon di hasi tèst duna e den man komersial i duna nan monopolio tambe riba esaki. Anto bo ta puntra bo mes, anto nan por disidí e preis komersialmente? Nos hasi pregunta aki den Konseho Insular, diputado Thielman ta kontestá bisando ku no, nan ta bai riba e preis ku nan ta kobra pa tèst. Pero si abo komo gobièrnu a duna e konseshon òf abo komo gobièrnu a bin ku un lei kaminda bo ta obligá siudadanonan ku nan mester hasi tèst, en todo kaso bo mester regulá, hasi bo nan ke Kubri e gastu, por lo menos regulá e gastu. Bo ta duna nan un konseshon, bisa nan nan mag di hasiel bou di x, y, z kondishon. Ta p'esei nos a puntra tambe dikon no hasi un destaho. Ku bo bin ku un destaho bisa tene aki tantu tantu avion ta bin, tantu hende tin, tantu vuelo nos ta mira, tantu movishon nos ta mira. I nos ta pidi bo mester bin ku un oferta. E tèst mester ta rekonosé minimalmente asina aki. Bo mester por ofresé por lo ménos tantu tèst asina aki pa siman, garantisá esaki. Kiko ta e mihó preis ku bo por ofresé ku bo ta kobra esaki? Anto nan ta ofresé, anto bo ta wak e kandidato ku por garantisá e partinan médiko ku nan mester kumpli kuné, anto kua ta bai preis mas barato. Anto asina bo a duna un servisio na pueblo tambe pasobra bo ta haña e kandidato ku por ofresé na e mihó preis. Esei no sosodé. No tin destaho, ta un konsehero di deputado Thielman a aserká Hestia, Pisela bin Boneiru. Nan a regla huntu ku Kolegio Ehekutivo Gezaghebber a regla pa traha huntu ku Bonlab pa por haña vestigvergunning. I e sobrá ta historia. Awor ku nos tin un kompania komersial na Boneiru kinanan ku ta kobra tarifanan apsurdo, manera bo ta wak awor ki 250 dòler ta sali awor bai Kòrsou bin bèk na tèst so. Sin ku bo paga ticket ainda, anto bo ta puntra un mes señor un bia mas ta kiko interes di gobernashon ta ora kiko interes di BC ta. Den un entrevista ku nos departamento di redakshon a sostené ku señor Vechter Vrugt, manager di Bondigrow, el a splika ku tabata empresario señor Ronald Schalker ku a bini ku e idea pa habri un Bondigrow na Boneiru. Tambe e señor Vrugt a papia di e plannan ku tin pa ku Bon di Grow ku aktualmente ta den proseso di ekspanshon di nan edifisio. Nou, het is zo dat dat is begonnen in 2013 en dat is echt een idee geweest van de grote baas Roland die het bedrijf is gestart. En dat komt echt voort uit dat de prijzen toen ook al heel hoog waren. En Roland is echt een ondernemer en die zag dat het eigenlijk niet nodig was. Het waren allemaal commerciële bedrijven, allemaal commerciële supermarkten. Ja, dan heb je met winsten te maken. Dus hij bedacht om een coöperatie te starten zoals je dat in Nederland bij de supermarkten ook hebt. En ja, dan kan je heel veel verschil maken. En dat, ja, dat merkten we eigenlijk gelijk in 2013 al in een hele kleine hal hier op het eiland. Waar het gewoon ieder weekend, dat was alleen het weekend open, ontzettend druk was. Wat voor winkel is Bondigro? Bondigro is echt gericht op de lokalen van het eiland. Dus eigenlijk in basis de Bonaireanen die, ja, die recht hebben op, op betere prijzen dan het was. Kijk, inmiddels is het natuurlijk voor iedereen op het eiland en weet iedereen ons ook te vinden. En niet alleen de inwoners, maar ook heel veel bedrijven kopen hierin. Dus hebben we heel veel te maken met heel veel afname, enorme volumes. Ja, en dat ging niet meer. Bondigro heeft nu grote plannen, want Bondigro wordt nu Bondigroter. Ja, het wordt Bondi Groter. Ja, de naam blijft wel hetzelfde, maar het is voorlopig onze slogan. Ja, daar zijn we ontzettend trots op. Kijk, als jij zoiets kan bereiken en al drie keer bent verhuisd en nu ook nog op zo'n mooie locatie zit ook. En je kan dan nog verder uitbreiden omdat de klanten blijven groeien en steeds meer mensen komen. En nou, dat je nu bijna het volledige aanbod hebt, ook omdat we sinds een jaar een slagerij hebben, dan is dat ontzettend gaaf als je dat kan realiseren. En dat eigenlijk in een hele korte tijd alweer. En dan praten we van hoeveel vierkante meter dat Bondigro groot gaat worden? Ik moet het aantal vierkante meters verschuldigd blijven. Ik weet niet precies wat het wordt, maar uit mijn hoofd is het tegen de 1000 vierkante meter wat er ongeveer bij komt. En dan heb je dus ook over de slagerij die er intern komt. Er komen nog loading docks komen erbij. En met de afdeling Home and Electronics gaan we op de begaande grond nog wat doen. Daar kan ik niet heel veel over zeggen, maar dat wordt wel weer een hele nieuwe gave, ja, toevoeging aan de bestaande winkel eigenlijk. En wanneer is het uitzicht voor de nieuwe opening of de heropening dan van de Bondi Groter? Ja, dat is altijd heel moeilijk om dat te beloven natuurlijk. We hopen van de zomer open te gaan. Misschien wat eerder, het zal misschien wat later worden. Transporten zijn natuurlijk ook moeilijk hierheen. Je hebt nog heel veel materialen nodig, zoals kastingen, inrichtingen en zo. Dat is allemaal onderweg. Maar ja, er is gewoon een containertekort. Er kan van alles gebeuren. Maar we hopen echt van de zomer operationeel te zijn. En ja, de hele hal vol hebben staan met alle mooie producten. I televidente, boso atenshon awor pa e sifranan di Covid pa awe 20 di òktober 2021. Pa awe tin 107 kaso aktivo di Covid-19 na Boneiru. Di e 51 resultadonan di tèst ku a drenta, 12 a resultá di ta positivo. Shete persona ta atmití na hospital pa motibu di Covid 19, miéntras ku tres pashènt ta hañando kuido intensivo i 23 persona a rekuperá di Covid 19. I asina, televidente, nos a finalisá nos notisianan for di Boneiru. Despues di espasio komersial, informenan for di Aruba, pero tambe di Sint Maarten. No bai ningun kaminda.